Norok yak tisai phaiphuru haphang bai chukti wngmani ba thangnai 2 tarik je Maharaj Home Minister song bai ba India Govt bai chukti wngmani. Amo hai kheno chukti wngmani nok bo haino. A chukti wngmani jaga o norok je chukti wngmani borok bai amo ba amo ki implement khaijak kha da? Tabuk je Maharaj je pasta demand twi tongo, a pasta demand le norok khai da khaijakna bo hai uansukmung tong nini aro nwng bo haino jehetu hatai kotoro thangkha. Belai kheno hambai chini Hayung TV tai chini hani borokno belai khe hambai jora kahamni bagwi o phung kwchang. Nwng kaijakno swngmani yak tisai phaikha hinwi samani. Yak tisaya, bono yak tisa wngya. Ritani hwno ta. India government phai, phaidi, nok bai chwng salainai, salainai, development khlainai, nong tamo san hinwi rok kok salaikha. Buchilaima bisingtwi phailaikha. Bono khe ritani hwn ta, nogo phirok kha ta kok. Yak tisa ba hwnkhe police rok khai khe khlainai, amo khe tisa wngkha. Arrest khlaijago hai ta. Hwnkhe bono phelai, onek borok bono bujiya. Tar mane no yak tisa hwnkhe mane romjak kha hai rok ta kok. Abo khe chen kha ma kho ta, chwng chen ya. Bus basa salai phaimano se ritani hwno ta. Hwnkhe obono ta, rajani abo pasta ya, satta khlai bini abo. Kaisa history, itihas, kaisa khe land right, economic development, hwnkhe bhasha, sanskriti, tei koi ekta tongo bai, satta khlai hwno. Oro bo khlaimani. Aboni bade swkang ang bo kok salaikha bwle. Bo chukti o tei kaisa page tongnai. Abo bo buino phunukya, ba government phunukya. Chwng tangwi chini chukti khlaimani tangwi phunuknai ba. Chukti o huijaknai kok tongo, tai phunukjaknai kok tongo. Raja bai ang teibo salai de. 31% je tribal development ni rang, abo 5% rok, 3% rok sogwi o. Tabuk 31% no ma sogwi nai hinwi raja salai khlaimani tongo hinwi sabla ano bo. Hwnkhe bagwino raja baswk chini se raja baswk siya ya. Bo sino kaham khe siwi no bo khlaio. Hwnkhe onek borok rok oro no phellaio. Tao je land right o jaga o jodi ADC o khomota mankha hwnkhe tei economic development direct funding mankha hwnkhe obono joi ta kho. Tangwi bui thokai kha, thokai hinwi saba borok kunu phano bujiya. Tabuk borok ba 6 mas je kunu andolon ma khlaiya, amo bai ceasefire khlaimani se khlai obo. Hai hinwi o demand no sainai andolon khaiya ta. Election no bachai buino kutung manai borok, bacha kha bachai manai. Abo tang chini borok bujiya ang ba. Wngkha bagwino ang Tripura hani borokno sana muchungo. Aje baje kok sayawi nai. Wngkha aje baje kok sayawi nai. Kisa borokno jora rwgana ba. Ang chwng miya bo chini TUYRP chini team thangwi nai. Sujana molok borok wngma bagwi nai chwng. 20-25 jona thangwi bai malai phaikha bwle, salaikha bwle. Bo sa bwle, kisa jora rwdi ano hinwi sa bwle bo. Raja no bwsang tang jora rwya wngnai ba. Abo haino kunu uanana kwrwi. Tak tei kaisa chini NLFT BN group borok bo tak chukti khlai lainani kok salai tongo. Oro bo chwng kisa manano. Ba, belai khe uanama singsa bwle. Chini Honorable Home Minister Amit Shah ji no. Bo saka bwle je age o itihas bul, abo tak sudre no hisab bo. Abono tabuk bul no kaisa swnamwi nai chwng tak chukti khlainai hinwi sa bwle. Bo kok rwkha bwle. Wngwi thangkha, wngwi thangkha hinwi nai, tak bo kaham khlainai hinwi nai. Jesa phano wngthung, RSS khlainai rok, tak Amit Shah ji song ta RSS khlai bwle. Borok dormoni bisingtwi borok bwkha kaham. Christian khlainai rok bwkha kaham, Allah khlainai rok bwkha kaham. Chor bai chor khaya diba, silai silai choba wnglai diba, maya diba. Khe tabuk chini raja bo Hindu, yang Amit Shah bo Hindu, Hindu Hindu ni salainai kaham khe phailaikha tabuk. Abo ni Bharat bo jokorok phaima nugo wngya da. Yang Christian rok bo pulpit o suilaimani ya da. Chwng bo thangwi suri phaikha bwle. Wngkha bagwino Amit Shah je India ni Home Minister, je Prime Minister je kok, borok kok salaikha. Chini oroni CM, tai Tribal Welfare Minister, tai chini Sukla Charan kwthangwi borok je sakhi wngwi nai aro kok salaikha. Omo hai khe kunu Congress rok bo hai khe kok saya kok Home Minister rok, BJP rok no aboino hambai. Oroni BJP rok se bujiya, kunu siya. O Mothani chwrai rok siya wngma hai BJP rok ni aro tongnai siya tako. Raja bu level o tongwi kha. Bono kutuk kha khe kuchugo kana bai se kutugo abo. Nini bai patal song kutung kha. Abono chini patal koina to. Bo bo kintu high level ni borok agi tongmani. Bo bo rastro songo thangwi kok sajak, bo sijak. Maskane tamjani wngwi nai rastro songo thangwi kok sanai national level ni bo ek somoi neta tongmani. Chini patal ta aham chini aham wngkhlaio. Bo Biplab Deb ni yathek tola phai ma kwlai phaikha bwle bo. Political ni karon phang thung, jephang wngwi thung, ba chaya phang thung. Bo Biplab Deb ni yathek tola ma kwlai phai bwle. Ang miya o Jisu no thangwi nai kok salai phuru. Chwng bo bai salai bwle. Rajniti tamo khlai maya tong. Atal buma hai tongmani. Oro phai tabuk Biplab Deb no kwlai si bo tak chairman rok manwi tong bwle. Bo emon khe kosto wngkha na, maskane yago feel hamliya, rajani borok bai bo riphikjago, buma bodol chosma kotor kotor thumnai rok bo riphikjago. Ma nai nai tabuk chairman mani tongkha, bo bwswk maskane obo palai khna saida man. Hingke Rajbari phainai ang khnamani, Rajbari ni raja wngkha je borok tongnai rok, karon raja to sob somoi phaidi phano. Phone maya bwlwi, bo ma habwi liya na. Hingke abo raja bo jolijak khna. Ka patal hai wngmani pisono onek karon tongo. Bwrwi borok ba bwkha tonma liya. Chwng khe bwkha o tonwi mano ta. Bwrwi borok ba bwkha tonliya bo. Chewang hai tang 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 khe wansa rok gana twi no bobo. Miya ba ang nukmani wansa masa mangni mathang no twi se boba. Kwphai tong si bwle. 6 mas naisingmani tamo ba. 6 mas naisingwi nai, 6 mas ni bisingo kwtal sorkar wngano, 2-3 mas thangano. Hingkha hingkhe raja bai kok salai committee khalaiano. Chwng chini wngkha o TYRDC hai khe Home Minister no saya diba, kaisa monitoring committee bo chairman tongwi nai chini hani bagwi wansukdi. Wansukha, tabuk bo khlainai, a khlaima jaga borok kaham kaham khopjak paikha, sinai rok law ni nainai, revenue sinai, economic sinai, amo hai borok rok nangnai ta kok. O jora teibo interest. Chwng agi o suri phuru ADC o funding ba ADC o se puila khomota mangranai hinwi sajak bwle chwng. Thangwi suri di, ma suri o, Delhi thangwi nai, thangwi singkhe ma suri o, guri ui nai. Aro ni borok bwkha kok sadi, tei kok saka bwle yang rajniti khlaima bai, yang Hindu rok mwtai rwma bai thang thung, Christian rok surima bai thang thung, wngkha bwle. Agi o Motin bai Sotin, Pholok bai Mukuk khanai, bini bahanok Sotin. Aphuru chini o Omorpur ni a bolongo ta, abo chini borok khe buchikha Israel se Eden thai bolong khna. Sara prithibi no khaksa aphuru Eden thai bolong. Chini o khopjago, aphuru Motin bai Sotin. Wngkha kaisa twi o tukukna thangmani, thangwi thangte sima phang bwthai tam se bono, mota chugo, mota chugo, o twi a motom ta. Aphuru saka borokno, norok o motom ta suni tai ta kandi saka. Abo se bahanajwk motom sui rwkha wngkha ba. Aphuru no adom rwchabo ta. Wngkha twi bo buksini harai thangsini thai bo nwng tai tamo tong nang sitwng hwnwi aphuru no adom se rwchabo abo. Kheleng, abo kheleng, kheleng buar. Aphuru khe Pholok wngkha ba. Wngkha bahanok khe ba Pholok khaka, ayang khe Mukuk khaka, bwsa wngkha ba. Wngkha bwta wngkha ba Mukuk khaka. Abo paithakni jora o borok dophani bisingtwi borok haino hai khapinai ni da, borok khapinai ni da. O din no sang naisingwi tongo, o khumbu motomnai, Omo hai sal phai tongo. Obo chini bororok tai kwmaliya, nosto wngliya. Tabuk hamchani hamwi thangsinai. Adino ang oroni bororokno, Tripura hani bororokno chini arirokno nukmani ba. Mokol kwchwng kwchwng tamo jani nukno sara dunia se nila rwng thangkha ble. Nila rwngya diba? Ei obono no Isorni samung hwno. Isor Hinduni bisingtwi samung tango. Khristanni bisingtwi samung tango. Nobarni bisingtwi bo tango, satokni bisingtwi tango, abo chwng sina nango. Acha, na, nini norokni accord bai o accord borok phelai tong sakre. Nono aro lo to tongo, noni accord khe. Chini accord bebak no fulfill lai ni sablai. Chini accord. Omorok to tong se, tamo ADTF ni accord. Je Maharaj twi phaimani accord. TNV ni accord. Aro bebak khobjak bole. Economic development no khobjago. Land right no khobjago. Industry development khobjago. Hwnkhe direct funding khobjago. Aborok nwng bwswk phunukliya tako. Tabuk bwskango ama rokno jodi prakash khlai rwkha hwnkhe ba wanjwi rok phano budriya wngnai ble. Amtwi rok sana sokok ya tabuk. Asa samaya. Ga bagwino ang Tripura hani borokno tamo BJP khlainai, tamo Congress khlainai, tamo Motha khlainai, tamo jesa party phano khlai thung ta. Omo hai jorao chwng chini habugra hwnwi chwng bo samung khlai tongmani ba. Ang borokno koina muchungo ta. Miya Sindhu Kumar Jamatia, ani friend no agi chini TNV ni overground ta bo, NLD ni overground bai rak MLA kata. Ompi o bujan khi khaidi baidi khe rajano kutung tongle, bo bisingni kok si siba, Sindhu Kumar, ang nono koina muchungo ta, ani sakano tongo bini quarter, nwng bisingni kok siya. Krishna Kanta bo haino bisingni kok siya. Hai khe ta kulai khro di, khe jora rwgra di, norok nang sao ta. Rajniti ni kok tabuk rajniti khlainai, borokno thansa khlai, vote painani, IPFT simi painani, Motha simi painani, BJP simi painani, o din thangkha. Tabuk khe NDA jug. BJP bai Congress bisingtwi phano mangnai, naile Motha bai BJP phano bisingtwi ajat mangnai. Haya kata utai paiya. Abo nwng omo hai khe pai kutugwi nai, pass wngwi nai, chini IPFT simi twi phainai, BJP simi twi phainai, Motha phano twi phainai, o din ta thangkha. Borok aswk siya wngliya, tak bebak sibai kha. Aboni bagwino kaisa tei kaisa kutukya wngna bagwino ang belai kheno koi ta. Belai kheno hambai. Ang bwsa to Maharaj no kobor thwidiya borok hinwi tongo. Ama hai khe Ishwar tamo tei rok tamo saima. Je borok kobor wngnai, bo se ulo kobor wngo. Je borok sinal wngnai, bo se ulo sinal wngo. Tei omo hai wngo. Abono Ishwarni haino kokno saimama bai hinwi sai wngya. Ukulok bwskang, yaksi yagra uansugwi kokno sana nango. Tam sanani ne, saka hwnkhe ani bo omo sajaknai tongo, kutukjaknai tongo. Kutugwi lab kwrwi, chwng manjak le, mai chaya wngwi bo manjak kha, silai twi bo riphirgwi ma khalaikha. Ang a salsa chini dol kaisa walai lai nai ma kharmani, ayango hao Twisulungo. Tabuk muitu mano ang. Ayang Chittagong ni aphuru blanket rok Tipra hao hapaiya kho. Blanket kwtal painai ang ayango 5000 rwdi hinmani. Chumui nai amo nang maya ang aphuru. Abo twi nai chini dol kaisa Noyon basi group bai Joshua group walai lai kha ba. Ang ba kwcharo tongnai ba. Chwrai rok twi ma kharkha bwlwi. Haino utrak, utrak, utrak. Kokhlai nai lama botok. 2 din 3 din rok maisa yang mai ma kharkha bwle. Chwrai rok twiwi. Aphuru o dukhu mano ta, amai khe kharwi ma hwnkhe chini Tipra hani borok no. Karon chwng khe kharwi bo loi, riphirwi bo loi, okhwi bo loi, dukhu manwi bo loi. Amtwi hwnjak no bo chwng bwkha twiya, hwnma no bwkha twiya. Kutuk kha, hamlai kha, chaphuru chalai kha, hai jak chwng borok. Oboni bagwi no, heben hani bagwi le, chini dophani bagwi le chwng ya kaiya. Abo ang nono swngkha ta, tinta dabi nono rwnai hinwi India government sakha ta. Inner line rwnai, borok phurjanai, 10 koti, 10,000, 1000 koti rang nai khe nwng tamo nai sitla. Ang le hwnai rang bo nainai, tai hwnkha hwnkhe police force nainai hinwi sanai. Inner line no ulo phang khlai mano. Silai mankha ba ulo phang riprik mano. Rang mankha ba samung tang mano. Abo norokni songbadik rokno tamo hwn? Ang le ano tinta din sai khe rwkha hwnkhe inner line nai. Rang 1000 koti nai. Police force nai hwnkhe ang le inner line bari nai. Rang bai hwnkhe jekunu bucket sukung de. Silai bai hwnkhe bo chini si ayango ADC ni borok silai mankha tai tamba. Abono haino somoi bai misi mini jora bai mili mini dabi sana nango. BJP nini wngkha rokno nukla ang, bapre, 285 family, 1000 wngkha wngkha, surrender khaikha, tongsokjak lai tiro hini. Abai tongna kwrwi Tiprasa rok tabuk chalak khaka. O tabuk vote gana rang na kisa mano hinwi se borok bai phaio. O jokhon Bidhan Sabha vote wngphuru khe thapsa BJP khlai borok. Aro nara. Aro nara thangnai. Hingkha bagwino nwng tabuk chini borom gwnang Bikash Debbarma BJP khlai phano bo Tiprasa ni birodhi ta hindi nwng borok. Rampada no ta hindi, Patal Kanya no ta hindi. Haino borok manani bagwi se ma tongo ta aro. Karon abo to kaisa dol bai cholijak ble. Nwng Bidyut kisa kisa ni biruddhe kwrwngmani, Romani script tongmani, bumphang pod maliya ni da. Tak MP bachanani bong BJP o sudu Bidyut simi se upojukto. Bo se state ni member rok mano, bo CEO Bidyut. Bono tak norwi nai tono. Tamni bagwi bukhuk chuk photo yani bagwi. Hingkha bagwino ang sanani muchungo ta. Jorano naisingwi tongdi, wngwi tongdi. Bui bwswk sujukno man saijaman. Loan rok nawi nai samung kaham kaham tang tongo wanjwi rok. Chini borok khe bo sujuk manya, admission power kwrwi wngwi nai. Abo chwng ADC phano admission power nang manga hwnkhe ba chini dophani bagwi belai khe hambai ta. Tangwi hwnkha khe Bikash babu ni bithi phulwi da ham, Raja ni bithi phulwi da ham, BJP ni, ei Congress ni bithi phulwi da ham, rang chini BK Rangkhol uncle ni bithi phulwi da ham, Loli Debbarma ni bithi phulwi da ham. Tabuk chukti khlaimani ba chwng ATTM ni chukti no tabuk chwng dabi khlai tongo, TUFPC rok. NLD no khlai tongo, ATTF no khlai tongo. Tang Motha o chukti khlai kha, a chukti no chini rom phainai already chwng swinai ble. Bwskango chwng Roman script bai je khlaimani, chwng government chithi rwkha. Order rwkha, Tipra board no chithi rwmani no chwngno copy kaisa rwkha. Chwng chithi rwmani. Wngkha bagwino ang koina muchungo. Chini hani borok rokno. Twi bo agini twi manphinai, bolong bo agini bolong manphinai. Bebak se mansinai chini dopharok. Isor tabuk chwng bai tongo. Isor tabuk chini bisingo samung tang tongo. Isor tabuk chini bisingo samung kaham khlai tongo. Obono Tipra hani borok ang suri tamoni suri se man. Chini hani mwtai hamya rokno sokomor sidi. Isor simi se samung kaham. Isor sidi ni ang tabuk suri tongo Isor no. Hambai belai kheno hambai.